Okey. Uh, selamat tengah hari. Uh, video kali tu uh, aku bisi berunding uh, nama nya ka ngaga utai ke lain daripada lain tapi bisi ga nama nya uh, YouTuber daripada Indonesia cuba ngaga video tu. Okey, ka nemu ke ni antik dulu. Okey, aku ditu ka agi kedai ka beli utai nya. Okey. Sebedau nya kita ngena mask dulu. Okey, terima kasih. Jan. Okey. Kita dah datai. Okey. Dah pakai kita beli ba Retro Mini Market. Okey, kita kena mula kita agak ko. Okey, nanti agak. Ha, pengawa kita lemai tu, banyak kita nguji asai kini nak campur 10 air kutak tu. Nya kita uji ya, kini nak asai. Okey, nya. Kena buah ko enggau kita. Okey. Sama kan uji harap ni. Ini nak asai. Tu air leci. Okey. Dan bunga air kita nya. Durian Belanda. Boleh nak saya. Nimbang. Hari ini kita. Kai kita nak saya okey pengirau. Ni rasai. Campur 10 itik air tadi. Aku biasa air tu. Nah. Delok dek ngasai. Nama asai. Tak nyamai. Hirup aja, hirup biar. Ini asai. Asai apa? Asai nama? Asai apa? Nah, dia gek nguji ya. Ini asai, spek. Nai, terus temu nak nyamai tu nak nyamai. Spok gek, spek gek. Asai. Asai nama? Entah. Campur. Campur? Asai nama? Asai namanya? Asai ais tau. Hei, sedap nyamai. Hmm. Ini asai? Nyamai ya. Nyamai? Air. Tarik. Dia buka air nama tu. Hmm. Tu giliran aku nari pula semua dah nguji magang. Ah. Huh. Asai. Asai menyesal enggak semua tu. Ngan kau dejang? Tahu? Nak ngambil kejam air tu. Ngambil. Keting uh, potato deh. Di bedau nya. Sebab sepeka kita di rumah aku, pergi sibuk kita. Okey. Nya aja. Uh, Enti nyema ka channel bukai tauka nama-nama madah aja. Terima kasih.